السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد سيد الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام، أما بعد. Hadirin hadirat, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi jamaah subuh yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, to sukkuru nennia to mappoji mega-mega, masse ri sese araja akuasangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkana mua mawaringngi pammase teppe, pammase asellengeng, ajappa-jappangeng nasibawai apanginringeng, sehingga kita masih sempat hadir di tempat yang penuh berkah ini untuk melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Salama nennia to mappassalama masse ri sese labbirenna Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi suri teladan yang baik bagi kita semua umat manusia, terkhusus kita umatnya. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi jamaah subuh yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menjadi materi tausiah kita pada subuh hari ini adalah salah satu firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Barang siapa yang hendak bertemu, berjumpa dengan Tuhannya, maka hendaklah dia beramal saleh. Jadi, iyaro riasengnge amal saleh, tomatoa malebbi engkae maneng hadir, bekal kita di dunia ini, di alam kubur, sampai berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita meninggalkan dunia ini, ko mateni tauwe, tellu pangantara'na loki buru'e. Keluargana, waramparanna, sibawa amala'na. Pura rilemme, madde'ni dua, madde'ni waramparangnge, rewettoni keluargae. Amala'e mani bawang sibawakki ri laleng keburu. Namo pura majjanci siddie lakkai, siddie bene makkeda sehidup semati. Ya, siddi tuo, siddi mate. De' nulle maccinrolae muttama ri lalenna keburue. Makkutoparo paimeng waramparangnge, otoe, bolae, dan sebagainya. Yang menemani kita adalah amal soleh kita. Sininna tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Alhamdulillah, ri lalenna iye uleng ramalangnge nawerekki kesempatan umuru malampe addisi-disingeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk pasilennerengngi siagae eganna pakkasiwiang ri lalenna uleng ramalang. Misalnya, pakkasiwiang puasata sibawa taraweta, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Iyaro puasae, tania bawang idi rupa tauwe engka puasata. Ya. Olokolo namakanja kualitas kehidupanna, taneng-taneng engka to puasana. Olokolo misalnya taroni to mala contoh manu mangerreng. Iyaro manu mangerrengnge, yakko cedde-cedde nasalai bakana, nosi minung, nosi manre, kira-kira iyaro tellona makanja ga mabbobbo atau kana de? De nulle makanjai mabbobbo, amporoangngi. Ya. Jadi yakko engka tau de nulle mappuasae, de nulle makanja kualitas hidupna. Ya. Kutoparo paimeng taneng-tanengnge, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Ko engka ase de nengka napametti tauwe, turu marica iyaro galungnge. Ya, de nengka nametti. Biasa iyaro asewe de namakanja tuona, de namatedde. Anging cedde'mi matu rebbasi. Magi de nengka namappuasa. Ya. Turu maruwae, turu mallempong, turu macella ure'na, lai pupu macella sidaunna. Aga saba'na de'na berkualitas kehidupanna, nasaba de'gaga puasana, tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Alhamdulillah, idi mappuasaki, kedai Nabitta, "Sumu tasihhu," appuasako mumadising. Kemudian ri lalenna haddese'na Nabitta, engka haddese' makkeda, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau mappuasangngi essona uleng Ramalang, imanan nasaba teppe, ihtisaban. Ya. Nasaba ikhlas tongeng-tongeng untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko iyaro ihtisaban, yakko padangkang, makkeda penuh perhitungan. Ya, turu maddekeng padangkangnge, hisab. Yakko to mappuasa, yasengnge ikhlas, yasengnge mencari keridhaan Allah, turu erekeng to. Makkeda yakko manontongnga sinetron iye, wedding jaji makkuri puasae, makurangi pahalana puasae. Yakko maggosipka, mabbelleka, masolangi puasae, turu maddekeng. Jadi berpuasa imanan wahtisaban. Ya. Kemudian engka to haddese'na Nabitta makkeda, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Ya. Nigi-nigi patettongngi wenninna uleng Ramalang, pada-padanna mattarawe, riaddampengi to itu dosana ri Puang Allah Ta'ala. Jadi idi mappuasaki, magalattoki mattarawe. Ko meloki riaddampengi dosata. De nacocok makkeda magala mappuasa, de nulle mattarawewe, de nulle mawitiri'e. Yaregi magala mattarawe, de namappuasa. Mesti paralel iye haddese'e, mappuasaki ri essona uleng Ramalang, patettongngi wenninna uleng Ramalang termasuk sempajang taraweta, tomatoa malebbingke maneng. Kemudian amalan makanja yang sangat dianjurkan ri lalenna uleng Ramalangnge iyanaritu mabbaca Korang, mengaji. Ya. Mendengarkan hal-hal yang berkaitan dengan Al-Quranul Karim. Nasaba iyaro Akorangnge, tomatoa malebbingke maneng hadere, sumber kemuliaan. De gaga sewa-sewa malebbi ri pallawangenna langi'e na tanae iyewe, yakko de nabersentuhan dengan Al-Quranul Karim. De gaga. Iyaro uleng Ramalang namalebbi, nasaba okko Ramalang e paturung Akorangnge. Riolo wettunna depa napaturung Akorangnge ri laleng uleng Ramalang, iyaro Ramalangnge biasa-biasa. Pada Muharram, pada Safar, Rabiul Awal, eppami uleng malebbi. Ri lalenna haddese'e, arbaatun hurum. Empat bulan yang dimuliakan. Rajab, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Tetapi ketika Al-Quran diturunkan pada bulan suci Ramadan, menjadilah bulan Ramadan bulan yang sangat mulia, Sayyidus Suhur, ponggawana iya manenna ulengnge. Penghulunya para bulan. Jadi sumber kemuliaan itu adalah Al-Quranul Karim. Malaikat Jibril, tomatoa malebbingke maneng hadir, ri wettunna depa niwereng tugas untuk mantara'i iyaro Akorangnge ko Nabitta, pada-pada manemmo malaika'e. Pada-pada statusna malaika'e. Posisinya pada-pada. Tetapi ketika Jibril diberikan tugas untuk mengantarkan Al-Quran itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Jibril menjadi sayyidul malaikah, penghulunya para malaikat, ponggawana malaika'e. Aga saba'na? Engka tugas mulia riwerengngi mengantarkan Al-Quran itu. Pada idi iya maneng, yakko depa to mancaji anggota dewan membawa aspirasi masyarakat, biasa-biasa. Sisenna menre'ni mancaji anggota dewan tauwe, kepada yang terhormat, yang mulia, anggota dewan DPR, DPR RI, dan sebagainya. Kenapa? Karena membawa tugas aspirasi, tomatoa malebbingke maneng hadir. Itulah yang membuat kemuliaan itu. Jadi Al-Quranul Karim. Ya. Mekah dan Madinah. Kita kenal Al-Makkatul Mukarramah, Al-Madinatul Munawwarah. Dulunya bukanlah kota yang mulia. dulunya bukanlah kota yang suci. Dulu sebelum turunnya Al-Quran, kota suci itu adalah Baitul Maqdis, Palestina. Tetapi ketika Al-Quran diturunkan, menjadilah Makkah itu Al-Makkatul Mukarramah, Al-Madinatul Munawwarah. Sehingga ada dikatakan ayat-ayat Makkiyah, ayat-ayat Madaniyah. Ya. Diturunkan Al-Quran sehingga menjadi mulia. Pada ko kampotta tomatoa malebbi engka maneng hadir, ketika aktif pembelajaran Al-Quran, ketika aktif masjid, tempat belajar mengajar atau mendengarkan ayat-ayat suci Al-Quran, maka diturunkanlah kemuliaan itu di kampung kita ini. Kalau sunyi daripada Al-Quran, maka hilanglah kemuliaan itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi Sayyidul Anbiya wal Mursalin karena diturunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita ini umatnya, di dalam Al-Quran dikatakan, "Kuntum khaira ummah," engkau sebaik-baik umat. Karena kenapa? Karena kita termasuk umatnya Nabi yang diturunkan Al-Quran kepada Nabi kita. Jadi iya serro saba'na, sininna nabie, iya manenna nabie, melo maneng mancaji umma'na Nabitta. Aga saba'na? Nasaba Nabitta mi riwereng paturungeng Al-Quranul Karim, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Kita bersyukur menjadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik umat, karena kita membaca Al-Quran, mengamalkan Al-Quran, mendengarkan Al-Quranul Karim. Ri lalenna siesso siwennie, tomatoa malebbi engka maneng hadir, sibole-boleta mabbaca Akorang. Yakko engka esso elaloi, engka wenni elaloi, de to mabbaca Korang, de to marengkalinga bicara Korang, maka hilanglah kemuliaan itu pada hari itu, pada malam itu, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Karena Al-Quran adalah sumber kemuliaan setiap saat, setiap waktu, setiap hari, setiap malam. Ya. Sininna tomatoa malebbi nennia sura-sura malebbi engka maneng hadir. Kemudian, di dalam bulan suci Ramadan ini, ada namanya malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Malam di mana ditetapkan perjalanan hidup seorang hamba selama 1 tahun ke depan. Jadi, akko ko pemerintahangnge engka penetapan anggaran. Yaregi engka revisi anggaran. Iya idi, iya manenna umma sellengnge, iya manenna rupa tauwe, itetakkangngi anggaratta, irevisi pemeng perjalanan hidupta sitaung mangoloe, kega tujunna okkoi uleng ramalangnge, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Itulah sebabnya Lailatul Qadar dikatakan malam penetapan. Salah satu maknanya adalah malam penetapan. Apa yang ditetapkan? Perjalanan hidup kita. Masage nagiro pappedalle'e, yareggi macipi-cipi'i. Masumpa-sumpa giro pappeneddingnge, yakko manyameng-nyameng giro pappeneddingnge. Apakah kita ini 1 tahun ke depan bahagia ataukah sengsara? Di mana ditetapkan pada bulan suci Ramadan ini. Kita cari malam-malam ganjil bulan suci Ramadan. Nah, yakko iyaro Lailatul Qadar e, yakkalarapangengngi tamu, nulle de nulle siruntu'e tauwe, yakko melopi makkasamang engka. Misalna malam 21, 23, 25, 27, 29, oyo kopiro wattongeng-tongeng makkasiwiang. Nasaba okko piro turu Lailatul Qadar, de nacocok. Mesti awal bulan Ramadan, kita tunggu itu, kita mempersiapkan diri untuk bertemu Lailatul Qadar itu. Pada yakko engka presiden okko kampotta melo resmika jembatang. Tette 7 jadwalna. Aja na tette 7 pi tengka. Yakko parellui mabbenniki ko yawana jembatangnge. Yakkacubbuangngi tauwe. Supaya siruntuki presidengnge misalnya. Yakko tette 7 pi tengka, de nulle siruntu, mega ladde'ni tau. Penrekeng si 5, de narupaki. De nissengngi makkeda niga ero. Ya, de nissengngi tappai. Tetapi ketika kita jauh sebelum kedatangannya tamu itu, insya Allah kita akan bertemu. Begitu pula yang namanya Lailatul Qadar, kita cari, kita persiapkan diri mulai dari awal Ramadan sampai akhir Ramadan, kita persiapkan diri untuk bertemu dengan Lailatul Qadar, supaya penentuan takdir kita satu tahun ke depan jauh lebih baik daripada sekarang ini. Engka to biasa tomatoa malebbi engka maneng hadir makkeda, "Podona je, pura totoku makkua." Ya. Pura napattentuni Puangnge, makkeda turu mettu makkua mi. De. Iyaro risengngi takdir dua. Takdir mubram sibawa takdir muallak. Iyaro riasengnge takdir mubram, de nanawedding berubah. Aga saba'na de nawedding berubah? Nasaba nissenni tauwe makkeda purani kejadian. Ya. Nissenni makkeda pura kejadian. Misalnya, Pak Bupati RMS. De nanawedding berubah nasaba purani kejadian makkeda bupati dua periode. Purani kejadian makkeda anggota dewan, tidak bisa berubah lagi. De napada kepercayaanna Cinae dan sebagainya, nulle parewa wettue. Ya, kepercayaanna, parewa nasa wettue, rewa malolo dan sebagainya. Tetapi kita yang namanya takdir mubram, sudah kejadian, sudah disaksikan oleh banyak manusia, dan sudah diumumkan di dalam Al-Quran, dan sudah diumumkan Nabi di dalam hadisnya. Ya, takdir mubram yang tidak bisa berubah. Sementara takdir muallak, taggattungi. Ya. Aga wedding rubah iyaro? Usaha dan doa seorang hamba, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Depa nengka nakejadian. Meskipun sudah ditetapkan, tetapi depa nengka nakejadian, depa nissengngi tauwe makkeda iya garo matu mancaji anggota dewan, ga mancaji bupati ka dan sebagainya, depa nengka nakejadian. Bisa berubah takdir itu dengan usaha dan doa seorang hamba, tomatoa malebbi engka maneng hadir. De naisseng oke makkeda sogiki ga matu atau kadenne de. Ya. Depa nakejadian, berarti masih bisa dirubah dengan usaha dan doa kita. Jadi di dalam bulan Ramadan ini, ya, yang tinggal 10 hari atau 11 hari, kita berupaya betul berdoa, banyak berzikir, banyak berusaha untuk mendapatkan penetapan takdir kita jauh lebih baik daripada saat ini sebelumnya. Sininna tomatoa malebbi engka maneng hadir. Kemudian amalan di bulan suci Ramadan ini yang sangat dianjurkan adalah infak dan sedekah. Infak dan sedekah. Iyaro riasengnge sedekah berasal dari sidqon, makanja. Makanja. Iyaro sidekkae untuk fakir miskin. Ya, fakir miskin. Tau. Ya. Iyaro yassidekkangnge waramparang sidqon. Jadi arti bahasa Arabna sidqon makanja, benar. Elolongengngi sibawa hallala, balancai ri laleng napurewe napurennui Puangnge. Sidekka, makkeappalang. De nariaseng passidekka, yakko hallala waramparangnge, namo hallala, tapi yalengngi tauwe nalliangngi ballo. Bukan di jalan Allah. De nerekeng mardud. De nakkeappalang iyaro. Jadi, okkomi fakir miskingnge, tujuanna iyaro sidekkae di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian infak. Infak engka huruf nun, fa, dan qaf. Yakko ko bahasae, iyaro yakko engka nun, fa, dan qaf, engka massubbu. Ada yang tersembunyi di dalam hati yang melakukan pekerjaan. Misalnya orang munafik, to munafe'e. Engka nun, siba fa, siba qaf, okko kalima munafik. Makanja okko yolota, sisenna mabboku, laingngi caritanna. Berarti engka nasubbu, engka nasubbu. Infak, nun, fa dan qaf. Engka risubbu. Engka massubbu ri lalenna atie. Aga massubbu, tomatoa malebbi engka maneng hadir, iyaro massubbue yang namanya keikhlasan. Massumbaki okko masigi'e, ikhlas. Jadi iyaro yasengnge infak, fasilitas umum, ibadah, misalnya masjid dimanfaatkan. Massumbang, bahasanna massumbang. Pesantren, assikolang, infak. Tania sidekka. Yakko sidekka taunna. Yakko infak, pada-padanna iye. Ya. Ko masigi'e, iyaro operasionalna, yakkamajarang lampu, yalliang kipas angin, yalliang karpet, yalliang sound system dan sebagainya. Engka toni ampello napaccaramai koro, misalnya, iyaro infak sumbangan. Ya. Sumbangan. Ada yang tersembunyi, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Apa yang tersembunyi itu adalah keikhlasan. Al-ikhlasu sirrum min asrari. Iyaro keikhlasangnge rahasia, kaminang rahasia. Jadi onro rahasiana iyaro ikhlase, namo malaika'e de'to nulle catai. Jadi itu malaikat tugasna maccata, tapi de' nacata iya rasengnge ikhlas. Magi de' nacatai, massubbu ladde. Puangnge mi bawang missengngi sibawa ata yang bersangkutan riasengnge keikhlasan. De' nissengngi malaikat, de' nacatai, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Onro massubbunna, jadi akko massumbangi tauwe, misalnya, almarhum, almarhumah, tanpa nama. Wedding jaji ikhlas, wedding to de'. Apa massubbu iyaro, de' nawedding nilai makkeda, "Oh, ikhlas iyaro tanpa nama." Niga iyaro tanpa namae, oh, si A, wih, mapeli missengngi. Yareggi, teppu asenna Abdullah. Wedding to jaji ikhlas. Namo, teppu asenna tauwe, yakko iyaro massubbue ikhlas, ikhlas tu, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Nasaba mega tau, makkutanangngi, iyaro tanpa namae, teppui asenna, ikhlas garo atau na de', ai de' naisseng. Malaika'e lagi de' nissengngi onco-oncona idi. Tarimami bawang, alhamdulillah, mudah-mudahan ikhlas si. Ya. Malaika'e lagi de' nissengngi onco-oncona, de' memmeng elo manilai tauwe makkeda ikhlas iyaro tanpa nama, de' na ikhlas iyaro teppu asenna, belum tentu. Wedding jaji ikhlas teppu asenna, tanpa namae de'. Ya. Begitu pula sebaliknya, wedding to jaji ikhlas maneng. Nasaba namo malaika'e de' to nissengngi cata iyaro riasengngi keikhlasan, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Kemudian riasengnge infak dan sedekah, manfaatna iyaro mega tau rasakangngi, mega. Iyanaro saba'na ri lalenna Akorangnge, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim. Jadi iyaro seddie biji perumpamaanna massumbangnge, massidekkae, berimpa'e, siddi biji mattakke pitu. Ri lalenna pitue takke 100 buana. Jadi 700 kali lipat appalanna tau massumbangnge ko masigi'e, ko madrasae, ko pesantrengnge. Aga saba'na mega tau rasakangngi. Ya. Iyaro maqasidna, manfaatna, tujuanna, iyaro infak dan sedekah. Yakko sempajang, idi'mi bawang rasakangngi. De'na rasakangngi tauwe. Jadi laingngi maqasidna sempajangnge. Puasa, idi'mi bawang rasakangngi mappuasae. Ya, manfaatna. De'na rasakangngi tauwe, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Menre tana marajae haji, de'na mungkin makkeda ambotta pole Mekka idi manceo haji. De'. Mesti lo topa. Nasaba, idi'mi bawang rasakangngi manfaatna. Tetapi riasengnge massumbang infak dan sedekah, tomatoa malebbi engka maneng hadir, seluruh orang merasakanna pada-pada maneng ri lalenna iye masigi'e, engkaki mabbere jama, apa yang kita rasakan, kipas angin, karpet yang bagus dan sebagainya, itu karena sumbangetta, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Pallicung-licung 700 kali lipat infak dan sedekah. Kemudian yang terakhir, Jangan ki lupa membayar zakat. Ya, baik zakat harta maupun zakat fitrah. Yakko zakat fitrah, nengngerang maneng tauwe. Iyami makkuakkue zakat harta pi de. Padahal iyaro riasengnge zakat harta, waramparangnge, ibadah yang paling ringan, maringeng. Tania to iyaro makkeda padangkangngi sarota 10 juta siuleng. Berarti kali 1 tahun 120 juta. Tania topa iyaro 2,5 kali 2,5 tania. Engka lima minimal kebutuhan pokok yang mesti terpenuhi baru dihitung itu zakat. Namo 10 juta sarota siuleng, tetapi yakko 9 juta balancata, pikkuni? 1 mani juta kali 12 uleng, 10 mani juta monro. Ya. Idepa na iyaro nairekeng. Passui jolo anrewe, ta'am. Engkapa nasesa yanre, ko gennai sipassekkara waramparatta nappa irekeng, genna haulna, genna nisabna nappa irekeng. Dettosi ana cocok makkeda daripada passu sakkekka, malebbi turu manre warunga, poleni Sumber Abadi manre nasu palekko, baja losi La Bugis, losi Gasebo, gangkanna de nagenna sipassekkara waramparanna ditto nakkuaro. Kebutuhan pokok yang normal, tomatoa malebbingke maneng hadir. Kemudian yang kedua, maskanon. Ya. Misalnya, uleng paimeng nadapini wettutta massekke, tapi boncoro bolae. Aga pigau? Padecengi jolo bolata. Engka topaha nasesa yappadecengi bola, nappa ireke makkeda genna ga sipassekkara waramparakku. Maka ringa tomatoa malebbingke maneng hadir. Aga pi passu, libason. Ya, care-care. Ya, yellia care-care secara normal, dettosi ana cocok makkeda turu to melli care-care soli untuk menghindari zakat. Ya. Care-care yang normal. Ya, pake massempajang, pake makkareso, majjama dan sebagainya. Ya. Engkapa nasesa iyaro, ko genna mopi sipassekkara nappai nawajiki kissekke. Sihah, kesehatan. Ya, aja tosi malasaki de tabbura, makkeda ko mabburaka matu 50 juta, kurangi diku uleng paimeng. De siwassekke, de, abburaki jolo. Engka topa nasesa, nappa genna sipassekkareng, nappa ireke sekke'na. Yakko de nagenna sipassekkareng, de to nawajiki sekke. Abburaki. Ko malasaki. Jadi maka ringa tomatoa malebbingke maneng hadir. Ta'dibon, pendidikan. Passu topa ongkoso pendidikangnge, kebutuhan pokok iyaro pendidikangnge tomatoa malebbingke maneng hadir. Aja tosi atakkeda de o melo makkamaja SPP. Ya, SPP na anakku, magai, de matu nagenna wassekkaka, de, tawajai jolo. Ya. Kebutuhan pokok iyaro pendidikangnge tomatoa malebbingke maneng hadir. Dainon, inreng, waja inrengnge, paddiolo waja inrengnge. Ya. Ko genna mopi sipassekkareng nappaki nawajiki sekke. Itu perdagangan. Emas, tomatoa malebbingke maneng hadir. Lengngi sekke'na paggalungnge, pokokna yakko paggalung, tungke-tungke paneng, gennai sipassekkareng 653 kalau tidak salah itu di Baznas, passu ongkoso'na dan sebagainya. Nappa 5% kali 5%. Ah, engkana biasa makkutana, iya, yakko rekengngi je assele'na galukku bersih 10 mi juta. 10 juta. Tapi iyaro balancaku ri lalenna siulengnge 2 juta. Kali 6 uleng nappa mengala tauwe, Pak. Jadi 12 juta balancaku, 10 mi juta assele'na iya galukku e. Toh. Nawajiki ga sekke atau de? Tetteki nawajiki sekke. Ya. Nasaba okkoki Puang Allah Ta'ala makkinreng, sikilomi bine le pano, makega buana. Nawajiki sekke. Kegi monro hikmana tomatoa malebbingke maneng hadir. Yakko nulle paggalungnge, passu sekke'na tungke-tungke paneng. Wedding jaji pakkita, kalkulator, makkeda rugi. Tetapi engka perhitungan lainna Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji iyaro anakna madising, padahal itakdirkan ro malasa. Oh, rajin massekke, iye. Engka na toto, engka na itakdirkan malasa, ipadisingi. Iya. Anakna biasa tauwe makkamaja 100 juta okko kedokteran nappa lulusu. 100 juta ongkosokna, beli alat dan sebagainya. Mega ladde. Ya, atau perguruan tinggi, makega ongkosokna, pakkamaja SPP dan sebagainya. Tetapi rajingngi massekke iye paggalungnge, 10 mi juta assele'na, tapi rajin massekke, oh, ternyata riwerengngi amaccangeng ku Puang Allah Ta'ala, makkeda beasiswa nalolongeng anakmu tu. Nasaba rajin ko massekke. Mega tomatoa malebbingke maneng hadir, menjadi hikmah daripada zakat itu. Yang penting kita yakin bahwa zakat itu bukan merugikan saya, akan tetapi sangat menguntungkan saya, baik di dunia ini maupun di akhirat kelak, insya Allah. Saya kira demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Semoga kita diberikan hati yang istiqamah untuk melaksanakan ibadah-ibadah kita di bulan suci Ramadan ini. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.